Tsam no ces peb yuav rov qab los mus no rau saud, tuaj saud yees kom tag nrho tej chaw no rau nej sawv daws tau saib. Tuaj saud yees kom tag kom pom deb deb kom thiaj li zoo nkauj na. Ces peb yuav rov qab los mus tuaj saud yees tuaj mus. Tshav kub kawg nkaus li na tsam no. Tshav kub dhau ces tsis tau chaw nkaum tshav na. Tej no yog lawv lam ua tsev ua chaw nkaum tshav mas ntshe zoo nkauj heev na. Tab sis lawv tsis ua ces tshav kub peb tshaj plaws li. Rov qab nce toj no puag pem na. Tuaj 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 tau rov qab mus thiab no. Nplog tej kev Nplog thauj pob zeb no mas khawb dav tshaj plaws li na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yuav tsum khawb dav npaum li no thiaj li yuav kab thauj pob zeb na, rau qhov hauv no dej tob dhau lawm. Ces tsis khawb dav npaum no ces yuav tsis tau luag thauj li thiab na. Rov qab nce los nto kiag rau sab saum no na, sab saum toj zog saum no. Tseem tshuav ib theem nyob saum toj zog saum thiab. Peb yuav nce kiag rov qab mus kom nto pob saud rau, mam li coj nej mus ncig kom txhua txhua qhov seb hais tias lawv khawb li cas zoo li cas. Nyias npaum nploog ntawd os. Saib soj. Tua koj neej nkauj rau. Tua koj neej nkauj rau. Saib na, daim pob zeb no na, daim pob zeb no xav mas nyias npaum nploog ntawd na, nploog ntawd sau na. Muab nyom saib soj puas dam? Dam. Nyias tas zog na. Xav mas tev lawm nyias npaum nkaus nploog ntawd na cov pob zeb no na. Tsis yooj yim, tej cov pob zeb dawb, tej cov pob zeb nyias xwb. Yog muab tev tej cov pob zeb no na, yog muab tev no tev lawm tej daim tej daim na, tej daim tej daim nyias npaum nkaus nploog ntawd na. Ces tsoom muab pem no na, poob ib txheej ib txheej ntawd los xwb. Nws ua tej daim tej daim zoo no, cov no zoo li npej cov pob zeb nplais na. Tev lawm tej txheej tej txheej tej txheej ntawd los xwb. Ub, poob tas. Nyias tshaj plaws li muab tev tau. Tab sis nws ho yog kom pob zeb phom phom xwb na cov no. Leej twg xav tias muab coj mus kos duab kos ub kos no los tau nkaus na cov pob zeb no na. Kos tsiaj kos duab kos ub kos no los yeej tau. Tab sis yuav yog xuas yam tawv zog nws kos thiaj laib na. Tsis yog xuas npiv tej na. Pais lawm pem no. Tau tej daim loj loj zoo nkauj tshaj plaws na. Yog tseem tev tas zog. Niaj tim no ces tshav kub dhau ces tsis pom qab ua cas li. Tsam no muab tsho kwv xwb. Tshav kub dhau. Tshav kub tshaj plaws li. Hnub no kuv coj neb tuaj, no kuv tuaj no cas tshav kub tshaj plaws li. Hmoov tsis zoo kiag li. Yog no ces kwv pob zeb xwb, kwv cov pob zeb nyias nyias no xwb yog no. Ib daim ko, muab tev zoo nkauj tshaj plaws cov pob zeb no. Nrog hluas nkauj tham. Tham hluas nkauj heev luaj li. Ntev ntev mam rov qab ncig tuaj txog na teb chaws no. Lam hais tias nyob ntawm no xwb tab sis mas ntev ntev mam rov qab tuaj yees tuaj ncig tuaj txog tuaj yees rau nej sawv daws tau saib. Cov thiaj li tias ho tau tuaj lawm los haj yam zoo, ho cov tsis tau tuaj los ho leej twg xav pom los ho mus saib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube thiab yom. Tam sim no ces txawv puag thaum ub zoo nkauj thiab. Lawv muab khawb tau tob tshaj qub lawm na tej no na. Rov qab nce kiag los txog puag saum kev saum no lawm. Koj tau kev tsis ncaj na. Txoj kev mus no na, txoj kev na. Tshav kub dhau lawm, yuav los nrhiav chaw nkaum tshav ib pliag rau. Nce ntau plaws rov qab los rau saum kev saum no na. Txoj no ces lawv yuav thauj mus zos na txoj no na. Ntawm no ne yog lawv cov liaj, lawv muab cais dej pem no ces cov liaj no lub liaj no tsis laib dej li na. Cais dej lawv muab tej pem no khawb dej tag ces lawv tsis laib dej ua liaj li na. Cov liaj no na, tsis laib dej ua liaj ces lawv tseem pheej nqus xwb. Lawv tseem pheej sib tos sib tos dej xwb ces sib plawv dej cov na. Zoo nkauj tshaj plaws, tau qhov no thaij ntsia lub ntuj no rau pog pem mas zoo nkauj tshaj plaws li na. Zoo nkauj tiag tiag li. Yuav coj nej mus saib lawv lub chaw zom zos zeb ntsuam na, seb lawv yuav zom li cas li cas na. Coj nej mus saib. Nyob rau sab saum no na mas coj nej mus saib. Mus na, nrog peb mus saib lawv lub chaw uas lawv los zom zeb ntsuam na. Lawv thauj zeb ntsuam ntawm no los mus zom ces lawv yuav mus zom nyob rau saum lub cav lub hoob nkas zom rau na. Nrog peb mus saib seb lawv ho zom li cas rau li cas na. Yuav tau txoj kev no mus na. Kuj mus nyuam qhuav deb tsawv thiab, sib caum mus saib seb na. Tsheb tsheb xwb ces tsis hnov lus los xav xav cas thiab na. Cua nrov dhau lawm. Kev phem tas zog thiab na. Saib na, tam sim no tawm plaws los rau saum kev yas no na. Cov lawv lub cav zom zom zeb ntsuam nyob pem toj no na, tawm los rau pem kev yas pem no lawm. Lawv muab ua rau pem kev yas pem no, tawm puag nrad los xwb na. Ces saib na, yuav coj nej mus saib. Mus nres pem lub tsev pem yom. Pem lub tsev pem, pem no mas lawv ua tsev ua chaw nkaum thav nkaum nag zoo na pem no na. Ho tsis zoo yam cav. Ces tsis cav xwb ces tsis hnov lus li na, sawv daws lam saib na. No na, peb tuaj txog ntua rau ntawm qhov chaw lawv zom zom los yog pheej li cov zeb ntsuam kom mos mos na. Peb tuaj txog ntua ntawm no lawm, yuav coj nej mus saib na. No na, no kuj lawv qab tuaj thiab. Ntawm no yog lawv cov tsev uas lawv zov zeb ntsuam no na. Lawv cov tsev lawv nyob zov zeb ntsuam ces yog cov no na. Coj nej mus saib kiag lub hoob nkas tias lub lawv pha lis lawv zom kiag cov zeb ntsuam tawm sij zoo li cas na. Mus qhov no rau pem na, mus no rau pem seb nyob rau ib nyuag qho pem toj zog no thiab. Coj nej mus saib. Mus mus kev thiab ces co co na, hais lus dej nrho dej nrheev xwb, co zog los txhob xav li cas thiab. Ntawm no na, tuaj txog ntua rau lawv lub hoob nkas uas lawv zom zeb ntsuam na. Coj nej mus saib na hais tias yuav zoo li cas na. Lawv kuj ua tau qhov chaw dav dav li no coj los zom cov zeb ntsuam, lawv yuav rau rau cov zeb ntsuam na. Cov chaw no lawv rau cov zeb ntsuam kom uas txhob ua xab ua xais rau rau no. Lub no na, lub hoob nkas pha lis zeb ntsuam na, loj thiab siab npaum li no na cov phooj ywg sawv daws na. Haib tshaj plaws li, tab sis mas tshav kub zog lawm xwb, nyuaj tsaus zog lawm los lam saib na. Haib tshaj plaws na. Lawv lub cav no loj tiag tiag li. Lub ntawm no yog lub cav kiag ntawd na. Yog lub cav kiag uas qhov nws yuav nrov kom tham lais nws phaj li tau cov zeb ntsuam tawm los na, lub no na. Puav li loj tiag tiag, tsis yooj yim kiag na. Yog tsis yog lawv xuas tsheb ua mas yeej ua tsis tau li na tej no na, kuj yog tias xuas tsheb daus rau saud ces mam li zom phaj li tawm los xwb, ua kom mos mos mam li phaj li tawm los xwb na. Thaum lawv zom tau ces lawv muab tso rau saum no ces Yuav zom tawm rau tus ciav no puag pem na. Thaum ntawd lawv zom tau ntau kawg nkaus na tab sis mas lawv kuj thauj tag nrho lawm ces tsis muaj li na tam sim no. Tshuav tom no thiab na. Lub no kuj yog lub lawv uas laub cov zeb ntsuas rau es muab laub rau ces kom khiav mus mam li mus tawm poob rau pem lub pem ces mam li mus zom pem ces mam tawm rau tus ciav sab tod, mam li mos mos mam li tau cov mos mos tawm na. Tsis yog rau dig kiag neeg tej tswv yim os. Xam maj phaj li tau tej no coj los mus ua tau tej pob zeb no ntsoog tau mos nyoos li na. Tsis yooj yim kiag na. No kuj yog nyob ze ze kev ya kiag xwb na ntawm no na. Lawv kuj yog thauj nyuag qhov puag hauv los zom rau qhov no thiab, qhov hauv mas tej zaum nyob deb kev zog ces lawv thiaj li tsis zom na. Kuj yog siv fais nkaus nkaus xwb na. Tej no yog tsis siv fais ces yeej tsis laib noj kiag li na. Siv fais nkaus nkaus xwb thiaj li yuav tau noj na. Tej no tej koob tawj fais fab nkaus nkaus xwb na. Npaum li nej pom no na. Tshav kub heev lawm hnub no. Zoo tshaj plaws li na, lawv tej hoo nkas tej cav zom zeb ntsuas no na. Zoo tshaj plaws li. Npaum li no lawv thiaj li yuav ua tau na. Yuav tsum yog muaj cav zoo npaum no lawv thiaj li yuav phaj li tau tej zeb ntsuas no na. Kuj yog muaj neeg zov thiab na, rau qhov yog tsis muaj neeg zov lawv tsis tag ces tej zaum ntshai tsam muaj neeg tej tuaj dawj tej cav no na. Muaj neeg tuaj dawj tej cav no ces lawv kuj muaj neeg zov thiab. Txhawm rau qhov kom txhob pub cov neeg tuaj dawj cov khoom nyob rau ntawm cov cav no na. Nce mus tsis saum koj? Saib koj puas yog? Ub, xyov lawv tiv cav los xyov lawv pawj fais khiav xwb. Tej no mas yog tiv cav xwb mas siv yus lub zog tiv xwb mas tsis laib kiag. Zoo nkauj tshaj plaws li na, hu phaj qhov no puag tid. Huab zoo nkauj tshaj plaws na, qhov no puag tid na. Kuj pom lawm deb tshaj plaws na, nyob rau qhov no na. Nyob ze ze kiag rau ntawm ntug kev xwb ces tsheb kuj khiav vij vwg thiab na, tom kev tod na. Zoo tshaj plaws li, pem no lub roob no muaj ib tug ncej xov tooj thiab na. Tuaj tim nej zos pom no los? Nej lub zos, qhov no tim heev ne yom? Nyob puag sab tim cov hauv dawb dawb kawg nkaus puag tid na, nyob zos na. Rau qhov no twb ntsia pom puas xees tid ne yom? Ntsia pom puas xees thiab paj las tsis pom xam nyoo xam ce, meb thaub thiab yom? Nej lub zos twb nyob kiag puag pem cov kev liab liab pem pem toj zog na yom? Tim heev qhov no na. Puag tim nej, qhov no ntsia ntsoov xwb. Qhov no ntsia ntsoov tim nej, tim nej ntsia ntsoov no xwb thiab. Sab tim no na, huab zoo nkauj tshaj plaws li. Yeej tseem nce mus thaij duab saum no na, tom no xav no nws tseem nce mus thaij duab saum no. Rau rau siab thaij na, nyiam thaij twg kom tsis thaij ntag na. Tsuav koj tsis thaij los? Txog lawm. Koj tuaj nrad puas laib mus faij na? Laib kawg los? Ub, tiv ces tiv tsis laib li lub koj na. Yog xuas fais xwb na. Lub koj lub dais chua na, los yog lub dab tsi li, lam hais xwb. Ceev tshaj plaws, yog xuas yus zog tid thiab ces kuv ces tsis ua li na tej no no. Xaiv phaj ntxeev tas thiab pem os. Ub, muaj ceem heev, txhob txij xaiv phaj ntxeev tag koj na. Nce mus saib, saib na, nce mus saib seb zoo cas na. Tus ciav no yam xwb tab sis mas lawv cov khoom nws ua hauj lwm hauv hlau hlau xwb lauj. Ntuj los nag no ces cas tsis xeb. Ib ntus no ces lawv so tas ces muaj muaj phaj nyaj corona covid ntawd ces lawv ntshai lawv tsis ua li thiab pob. Nyob saum koj zoo tham hluas nkauj heev. Lam cua tham hluas nkauj na, yog saum no. Pom thiaj li zoo os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Ob no tau nce kuv tsis laib nce li, ntshe kuv nce mus saud thiab. Saib no thaij duab na, thaij duab heev tshaj plaws li, ob no ib sij laib koob duab kuv tsis laib koob duab li na hnub no na. Ua zoo poob na, ko taw twb dhau zog lawm tsis poob lawm. Zoo heev lawm lauj, kho siab zim xwb na cov phooj ywg sawv daws. Nej leej twg nyob tsev xwb ces tuaj nrog peb ua si na, peb kuj tuaj thaij video ua si thiab thaij huj thaij duab ua si thiab. Tau tuaj yees tej no rau nej sawv daws saib na cov phooj ywg sawv daws los yog cov niam cov txiv cov kwv cov tij tag nrho sawv daws. Yog tias li leej twg tsis tau paub hais tias lawv khawb pob zeb nyob rau qhov twg ces nug kuv, kuv mam li coj tuaj los tau thiab. Leej twg ho xav tuaj ncig ua si los kuj tuaj nrog peb ncig ua si thiab. Hnub no kuj yog tias tshav tshav kub kawg nkaus thiab ces laj laj nyob thiaj li tias kom peb tuaj ncig ua si tuaj thaij duab, yees duab, thaij video ua si no na cov phooj ywg sawv daws na. Xyov lawv ua lawv li cas li thiaj li tau tej zeb ntsuas no tawm los, zoo tshaj plaws li lauj, neeg lub tswv yim os. Npaum li no na, haib tiag tiag na. Xyov nws zoo no xwb zeb ntsuas yuav tawm li cas los li lauj. No na, kuv nce tuaj nto plaws rau saum lub cav na. Ub, nce txog saum no mas zoo nkauj tshaj plaws, txawv tshaj nyob hauv li na. Nce txog saum no na. Ntawm no mas yog tus ciav uas cov zeb ntsuas yuav khiav yuav ntws tawm na. Koj nkag siab cas? Li ntawd xwb. Ywg, zoo tshaj plaws li lauj. Tsis yooj yim kiag li. Nce tuaj nto saum no mas haj yam yuav kho siab tshaj na cov phooj ywg sawv daws. Zoo tshaj plaws, hu phaj ntuj. Nyaj lawv cov tswv nrad tsis cem peb os. Nyob lawv kuj nyob nram tsev no zov thiab, tsis yog lawv sau pib thiab pob. Yog sau pib ces them kiag xwb as. Lawv kuj los taab tau qhov no zoo tshaj plaws, kuj khawb tau dav kawg kiag li, zoo tshaj plaws na. Twb nqis txog no ces kuv ho nce tuaj na, kuv ntshai tsam kuv loj loj li tsam tsis haj na, ces kuv thiaj tos yeej nqis los na. Kho siab zim xwb, ntsia ntsoov rau pog tim lawv lub zos, lub zos dab tsi no ne tswv? Tim zos Phav Vais thiab. Tim lawv lub zos Phav Vais na, lub zos Phav Vais tab sis tshuav ib lub hu cas thiab no ne yom? Lub zos no muaj ob lub npe na, ib lub npe ua cas ne? Tsua Luv los Tsua Av ne? Los yog Tsua Ntuj ne? Tsua Av yom. Lawv lub zos tim no ib lub npe hu Tsua Av, ib lub hu Pham Vaim no na, tab sis pas tau kuv tsis nco qab xwb. Kho siab zim xwb lauj. Lawv lub zos tim no los kuj tias nyob tau kho siab zim xwb thiab. Hmoob tej liaj teb los kuj nplej pob kws los kuj ntsuab xwb xiab xwb thiab na. Tsav tsiaj los kuj tias zoo kawg nkaus thiab. Yuav rov qab nqis no hauv na, rov qab tag ntawd nqis no hauv. Tswb, ua ntej tswb, ua ntej. Hu rau hluas nkauj los. Nej lub zos nyob tid xwb mas. Nej lub zos nyob tid xwb mas. Nyob kiag tim cov kev liab liab tid pem kiag ne, nej lub zos na. Ntawd me nyuam yov roob me qais ntawd kiag ne. Yuav rov nqis no hauv lawm, txaus ntshai kawg nkaus lawm. Mam nqis ntsis poob ces nyuaj ntawd. Cov no cov Hmoob lawv zos lawv na, cov no mos npaum li no na, mos tshaj plaws li. Cov Hmoob lawv zos lawv no, mos npaum li no na. Khuv khuv tes thiab los? Poob tshaj plaws li ib ntsuas no. Pais rov qab nrad os. Nqis los no mus. Mus na, peb yuav rov qab mus tsev na. Coj nej tuaj saib zoo li no xwb, peb yuav rov qab mus tsev na cov phooj ywg sawv daws. Tej zaum yuav coj nej los saib txij li no xwb na. Ua tsaug ntau ntau rau qhov nej, rau nej cov thiaj li tias caum caum kuv thiab. Tej zaum lwm niaj lwm zaus peb mam li rov qab, kuv mam rov qab coj nej tuaj saib dua los yog tias muaj qhov zoo ncaj kuv mam li coj nej los saib dua na. Ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws, mam nyob zoo nej os.